hinsidi. Dara khana khe joljak phainai si. Nai tam hinya tongnai. Bini bagwi no chini bwkharjwk thwikha. Nwng saida man ang age nini nwpha bai sak nai khaijakmani. Wngkha dara khana phainai khe ayang go ta sasidi. Tamo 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 kok salai aswk. Khaya tam sana tong. Ang khnajak bole norok babuno tamo khai khaya. Norok tongmung hai da, norokno maya nangwi tongjak kha hai se bwla. Norok ang nokni kus kudulik, kudulik. Nokni mwkhangno bihiya hai naina muchung liya. Wngkha, nwng bwswk kok lai ta sasidi. Nwng siring siring tong de. Nwng ba bokhorok sao hwnwi se thwi tong bwlasa. Tang khaina phai oro, norok jotono chalak. Ang agini bujijak. Ihi, haya, ang nono sai khna rwno. Nwng agi baire tong phuru tamo kha nwng sai de ma. Wngkha ba? Khna di. Yang sana nohor de mani bunga, koi khopsa, nwng sim da sana. Bui cha phuru kale bono kwmai tongo yo. Bui hugo thangja phuru khe tangno hula hula. Chari maya. Aha, koi khopsa ni bagwi salam rwnani tamo jakha bono. Ang khna mu chari maya. Chuwak khna kale mam bwlasa. Koi salam chana khe maya. Aji chiri dili dili. Boron chok chok khani sai tong chok phung kwchango. Maya ang swnamwi. Ama nwng yang phaigwla. Tamo ama? Gana aswk gra de. Tam sadi. Mano, ang mai tang phaigwna, hugo hugo thang ya, debo mamui songchok di. Ama, mwkhwtwng rok swrwk bele nogo, tamo rok chalainai. O khagul khago tongmano khugo nwi borok song de, ang habo phaikhe chana nangmano mai chao. Do, akon khe. Mano, ang masa ma thangra swnai, phal tugui tongkha. Nwngbo biyang biyang chuwak nungui tong di, nogo tong yaui. Bui nok nok. Kase chuwak kang masa kul kwrwi. O chuwak da nwngya tongnani. Nwngnai chuwak ang. Bui khe twi kang khe twi no se nwngpo. Ang khe kang kha khe chuwak se kango. Chuwak se nwng nangnai ang. Bo nang sa nwng kha nwng kha tong nini kok no khna na sumu sung na sis mali yang thangma sao. Ai ma nwng koi phato tisa bai se de. Ani? Bai se khe twi ran bai ni kha. Tamo nokni borok gasa bai khodo? Ha? Tam sida thampui aswk phone siri. Chuwak sa rohor di, chuwak, chuwak seno. Aswk aswk si chuwak nung haida. Rwna kha rwdi, nini kokno ang khwnana thaya. Chwngno chuwak rwya khe, tabukno buksa kariwi, cherwi dang dolo lama khirino. Rwna rwya nwng tabuk chuwak. Doko, rohor turi hoko nini botor hori. O, tabuk phai da? Chwng taisa nangkha ba phai phirina. Hwnkhe, munya thai bai khe borok nai hai da. O, pungya thaibo swi waisa no twla hang kang khe ba tai tamsa. Bukcha ma nang lai se nang le. Nang ya na. Nang ni. Choli, choli ble. Tama ang twi hai se ma tong la se. Bo yogwi thang kha. Nang gari hi. Tam nono ka khna ma hamjwk khna nung lekha ta tu sari tong. Sari ma tonai ble hamjwk. Satok mai da na, satok mai da kisa phano. Nini kok le soino. Tini singke san satok sene. Satok di, ta tu ta sar di. Nung se asuk sana koi, nung khamni mo sa asuk sar bo. Char liya, tini singke tei char liya. Nini kok samani ang nangjak soka ekdom sap sap. Nung jaga. Hamjak rong sima sari sono asuk de. Nung sa asuk sana koi. Bagra, tai khorcha bak de. Bagra, khna de. Tin no thang khe. Khana nai khonwi sa si gi seprang nai. Bes tang di. Hamjak hamjak tai khiyo gya. Tang di. Sa sa thok sina chao. Seprang nung di kaka. Last pama hai ma tong lang ba. Ang khorcha khorni le twi hai ma. Ang nung rana kaka. Nung di, nung di. Thangwi, tangwi hamni, hamni buta basi di. Tini sim khe iko. Ta sa toka. Hai da? Tangwi di. Hingke ang thangra sino, Sogra. Tei kisa nunglai mo nunglai na kaka. Nungliya thangra sing ang khe bwkha o so asin joli masa kul kwrwi khe. Bo. Bwkhanai sasi kumang se bwkhana musu tongsi. Kaka, kaka thana khe dagi dagi no thangsi di. Ang do. Thani kaka. Ma. Ang. Ini tei chok liya. Nogo sa tong oi. Yang phai gede. Tam babu. Oh, hamjwk rok da. Nini amala. Mai tangna thango. Thani ano chuwak pai rw phaila. Tamni kisa phano lachiya da. Bwkra twi ang nono chuwak pai khanna re. Are, nor da hai kok sanai ang bai. Hamjwk, hamjwk tini tani si khichimnai. Da na hari phaigar na. Norok da ni nwkrani kongno naya nong no. Chikala kha basi kha basi. Yagulo, ama hapan phaiye, mai chana phuru babu tani bwthar sikha. Khwnadi dara. Basuni simi ang bo sak nangya khaijaka, tei ri bo ri philjakha. Bo da na amano tani bwtharnai, beng thago bo. Kukiri tukura thango. A da na hagra na. Bono tini. Babu, bubu, phil thanglia. Nung na na mano. Tani bwtharnai. Hayago, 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 hayago. Nwng atwi mwchango, non tabuk sam nainani. Aike nwng thamani sak thamani, buino buino sa tongmani. Atwi mwchang nwng tabuk klai tongdi. Aike nwng thamani sak thamani, belai lai khene da, dako job jumaya. Nwng thano sei sa sangka. Chakrak, tam sana bo, kok maya tabuk khe. O, dar bab tam kasa. Nanya di, twi da thanka, jong ka santa ka. Ang saisi manliya. O, twi si sangka na ble, twi si nai ma phikira nai. O, dar babu tam kasa thikina ble. Tamo hin? Oro bontha, eko jora rimaliya ni bagwi chwng saklomno ma nakha. Oro bonthani kisa problem wngmani bagwi chwng saklomno se ma risiwo. Norok bahai wngjakha, norok comment khai sadi, hwnkhe khulumbai khe jotono no. X tongle, action. Nai, nai tam hwnya tongnai, bini da. Nara ni. Dopha de. Wngkha, nwng basa kok lai ta sasi de. Nwng siring siring tong re. Nwng ba bokhorok sao hinwi se thwi tong lasa. Tamni ang bokhorok sana sa. Ola tanai hai kana. Tok de. Tamo. Action. Ri khar hai. Nang tei mwchango. Non tak sam nainani man pore da. Action. Nwng atwi mwchango. Tam hudu. Action. Yang sana no de mani bunga. Koi khapsa, nung sini da sana.